Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency torfótti. Aijja 24 tarík Julai 2018, mongolbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surkí. Rohingya woton wafisit Security Councilor ijlasor baade nelaiyé dé elan. Security Councile ICC re mamela gosáibar yíano báfi za foribó dé híssat asé hoiyé Netherlandor UN ambassadore. ICC t zaibar rasta. Aijjó NVC gosáibolla zugorát asé Bormaye. Wozir Takka Muzahabi Azadir ijlas Amerikat. Hóboror tofsil. Bormát adamabazir zoriya dhákor decót dháki foijjé dé Rohingya ókkolore ítarar feidaici fistani decót afot bola sára hifazotor sáte wafes zai faribó dé halot toiyar gorí faribólla dháp gorí kucíc gorá boçái diya foribó buli UN Security Councile Bormare zor di hoiyé. Dorwaza bon gorí mocuwara gorí baade Security Councilottí nelai diyé dé elannamat 1 nombor, Rohingya ókkol wafes zai faribólla Bormar hókumote UN or tonzim duwá loi edde Bangladecor mazé dostokot goijjé dé razi rabbot ókkolore amoli anjam diya boçái ham gorón zorurot. 2 nombor, Rohingya ókkolor uore insaniyotor jurum ókkol edde adamabazi ókkol goijjé dé ilzam ókkolore harasira nozor aiyé fán edde azadir sáte tadaroti tehkik gorón zorurot. 3 nombor, Rohingya begór ókkol edde woton eri di dáiye goi dé ítara Arkanot asé dé ítarar fistani zagat afot bola sára edde izzot kodor loi wafes zai faribó dé halot tákibar somaji tijaroti halot ókkol torki ó fán gorí don zorurot buli elannamat leikké. Security Councilot UN Secretary Generalor hás numainda Miss Christine Burgener camil UNHCR or Naib Commissioner Volker Turk, UNDP r numainda Claire van der Weerand edde OHCHR or morkozor New York office ottí officer Andrew Gilmore ó házir ói boyan zahér ókkol goijjé. Rohingya ókkolore goijjé dé jurum ókkol UN Security Councilor torfótti ICC dec bidecor adalotot far gorái gosái dibolla báfi za foribó dé híssar mazé camil asé buli Security Council member Netherlandor torfótti UN or ambassador Miss Lise Grigore van Haaraye reportar ókkolore hoiyé. Reportaror sowalot juab diyé dére hosúri seza nafade ítarar babote gorá zade kisim kisim torika ókkol asé. Misal hísafe hoitó sadde insani hókor kaunsilor sábut tuwoyaddái International Fact Finding Mission ki gorédde yían age saá foribó. Íinor uore musolsol amolot aníbolla kucíc gorá foribó. Security Councilolla karwai gorí seza dibar eddur foóñson zoruri baade ze torika loi foóñsibó foóñsok, foóñson zoruri ar ICC t gosái dibolla yó Security Councilottí báfi za foribó dé híssa ekkán óiye, ziínor babote honó woktot kúfiya raká no zade, etolla karwai gorí seza dibar eddur foóñsibolla behétor torika ókkol tákon UN Security Councilolla bicí zoruri buli hoi midiya bekkúnore buzái di baade cúkuriya ada goijjé. ICC r mazé 126án dec membar boinné dé ere sairgán wosúl loi ICC ye kobul gorí gosí loi seza de zere ICC membar no de dec ekkáne wosúlor kilaf goillé UN Security Councilot tule de dostur asé. UN Security Councile takid gorí baade ICC t lamai dilé toi ICC ye karwai goré de. Óile ICJ hode asé, ICJ ye fura dec hísafe karwai goré de. ICC ye zon hísafe karwai goré, éreyó sábut pakka ar mozbut noóile mukaddima gorí nofaré. Borma ICC membar dec noóileyó Security Councile mukaddima goríbolla fáisala goillé ICC ye mukaddima gorí faré. ICC ttí tehkik goríbar ijazotore UN Security Councilor torfótti ektiyar gorí faribó buli UN Security Councilor torfótti hoiyé. Yar age military daidor 22 zonor nam Fortify Rights e zahér gorí diyé. E 22 zonottí Rohingyar mamlar uore zimma asé ar karwai gorón saá buli hoi rai pec goijjé. Hókumote Rohingya ókkolore aijjó NVC gosáibar bola zuriyedde uskai diya tíya nógorade dahá giyé. Mongdor Siddafarar ere immigrecenor adikari ókkole habos hodún bari diyéde hóbor faa giyé. Habos inot Inglic, Borma, Bangla tin zubanot likké. Zere NVC loile óibode faida ókkol, NVC loi baade sámala foribode in 7, 5, 13 dahái likké. Hás gorí Rohingya ókkol fori zane hoi Banglat likkéde yián gúraiyene Bangali koum hísafe mani raikkéde yián sabit goijjéde. Rohingya ókkole barbar inkar gorédde uddúa napak irada loi aijjó uijjoti gorát asede dahá giyé. Amerikar bidec wozire murubbiyana gorí duniyai bórotti 80 wán decótti wozir ókkol, nomainda ókkol, lidar ókkol cámil óiyede bidec wozarar foóilla bar muzahabi azadir ijlas uggúa aijja cúru óiye, zibá 3 din fán ijlas táibou. Ijlasor mazé Rohingyar torfótti MP U Shwe Maung hoóde janab Abdul Razakore yó dawot di házir goijjé. Ijlasot Amerikar bidec wozir Mike Pompeo, naib president Mike Pence, dec bidec muzahabi azadir Amerikan usoltakkar nomainda Sam Brownback edde Amerikan Kongres parliamentotti lidar ókkol furafuri házir óiye. Fura duniyair mazé dórmo forók gorí sulluk gorá, zulum toziya gorá ókkol hótom goríbolla edde insán beggúnor dórmor azadire zotton gorí hifazot goríbolla mocwara gorí hál tuadde tariki ijlas uggúa de yián zana giyé. Bormatti dórmo sif edde forók sullukor osol cikar ókkol óiyede Rohingya edde Kachin koumor lidar ókkolore yó ijlasot házir gorí mili zuli hál tuaibóde behétor hóbor diya zar. Yián óiyede MP U Shwe Maungor report. Arkan News Agency re diyan di tambi gorí tawajjo diyede yiánolla bicí bicí cúkuriya.